Rimchaksoa iani gitalgipa video-na. Da·al bako na·simangna anga fishing competition-ko u·iatna gita sikenga, na·simang nisona gita man·gen aro na·simang nisoenba bakko ra·na gita man·gen. Anga da·alo na·simangna joljol screen-o anga mesokanggen, na·simang niangna gita man·gen. Hai an·ching da·o ia screen-o niangna. Biapko na·simangna anga aganatchengna. Biap ong·jok Green Lake Kherupara, PO Salmanpara, South West Garo Hills. Date, na·simang ia date-ko nikenga, date 9 December 2023. Somoi 9 ataoni 2 ataona ong·gen, 9 ataoni a·bachengepegen, 2 ataona. Entry fees-ko na·simangna aganatna, entry fees-ara ong·jok 2800, ticket kingsani dam 2800. Prize-koba na·simangna joljol aganatna, prize-ara ong·jok skanggipa lak 5, gnigipa lak 2, gittamgipa lak 1. Consolation prize-rangko aganatna. Skanggipa consolation prize A-ko aganatchengna. A-ara ong·jok 1-oni 20-ona 15,000, 15,000 dake saksao na·simang man·anggen. Group B-ara ong·jok 1-oni 30-ona na·simang 10,000, 10,000 dake saksao man·anggen. Ia mingsa na·simangna offer ge·sa donga. Ia offer ong·jok lucky draw. Jean na·simang fishing competition-o entry ka·achim, fishing competition-o entry ka·gimin manderangde ba member-rang na·simang ia lucky draw-ko free ra·na gita man·gen. Na·simangna free on·gen. Na·simang ia prize-ko nikenga, skanggipana 20,000, gnigipana 15,000, gittamgipana na·simang nikenga 10,000. Iarangan na·simangna donsogimin prize-rang ong·gen. Jean na·simang 2500-ko na·simang fishing-na entry ka·genchim, fishing-na entry ka·gimin manderangde na·simang free lucky draw-ko ra·na gita man·gen. Tangka nangjawa. Indiba jerangan fishing competition-o entry ka·jachim, na·simang lucky draw-ko brena gita nanggen. Indiba ino lucky draw breaniko na·simangna mesokatja, na·simang sing·e mingana, committee-rango sing·e mingana na·simang ra·na gita man·gen. Iaranga, ian entry ka·gimin, fishing competition-o entry ka·gimin manderangnasan free on·aenga. Indiba jean entry fees ka·ja, na·simang free man·jawa mo, brena gita nanggen tangkachi. Rules-ko na·simangna poraiatna. Rules-de mingbrisa na·simangna rules-ko tarisoaia. Ia mingbriko na·simangna poraiatna. Rule number 1-ara ong·jok one ticket all prize. Ge·sa ticket-chi na·simang gimik prize-rangko man·gen. One participant, one rod and hook freestyle. Saksa mande bak ra·na gita man·genna, fishing rod ge·sasan pina gita man·genna, aro milsikode na·simang, na·simangni ska gita kanna gita man·genna. Number 3, if the weight of fish is same, then first measures persons will get prize. Mo. Na·simangni na·tokko togenna, aro na·simangni na·tokko toenba, na·tokara apsan jregenchim ong·ode ba apsanan na·tokni jreara apsan grik ong·genchim ong·ode, na·simangna jean skang tochenggipa unasa prize-ko on·gen. Number 4-gipa, alcohol drink is strictly prohibited. Aro na·simangna alcohol ba drink ba pekgipa ringa cha·anirangko na·simangko allow ka·jawana fishing competition-o, unigimin na·simang pekgipa ringa cha·anirangko fishing competition-rango dakpanabe. Na·simangni location map-koba na·simangna on·ataha, na·simang iako niangna gita man·gen. Ampati Mahendraganj Road. Ampationi na·simang re·angbona Mahendraganj Road-ko. Anakemna distance-ara na·simang nikenga Ampati to Kheruparade 22 kilometer dongkuengana. Ampationi na·simang re·angna gita nanggen 22 kilometer, Salmanpara ramako mo. Ino nikenga, ia jakrachipakde Purakhasia aro jakasichipakde Kherupara Green Lake. Na·simang ia Salmanparaona soko, na·simang ia biapko niktaigen. Uno na·simang Purakhasia rama ge·sa donggen aro Kherupara Green Lake china ge·sa donggen. Uni gimin na·simang Jakasiko re·angbo, Jakrade Purakhasia sokgen. Eba Jakasiko na·simang re·angbo, unon Kherupara Green Lake-ona sokgen. Aro na·simangna anga ia contact number-koba ia screen-o on·atenga. Na·simang ia contact number-ko note ka·enba na·simang call ka·atna gita man·gen ba contact ka·na gita man·gen. Na·simangni nangnikani kri na·simang sing·atna gita man·gen. Uni gimin na·simangna ia screen-o on·atenga. Na·simang screen-o on·gipa number-ona call ka·na gita man·gen. Organize ka·gipa manderangara ong·jok Green Lake Fishing Committee Kherupara. Kheruparani Green Lake Fishing Committee-rang ong·atenga. Na·simang iarango contact ka·na gita man·gen. Iarangkosan na·simangna anga mesokatenga. Na·simangni sakantini nisoahanina na·simang sakantikon mitela.